Chant d'eau, ont les vieux tableaux, ouvrant ses yeux couleur des flots, et plus svelte que les bouleaux. La Vierge cause ingénument, avec le séraphin charmant, advenu du haut firmament. Les calcédoines, les rubis, parsementent ses longs habits, de moire antique et de tabis. Ses cheveux souples d'ambre vert glissent comme un rayon d'hiver sur sa côte de menu vert. Ah, ses doigts fragiles et purs, mystère de ses yeux d'azur, éblouis du pardon futur. Tremblante, elle reçoit laver, par qui le front sera lavé, de l'antique Adam réprouvé. Empérière au bleu panneau, sur le cistre le tympanon, les cieux exaltent ton renom. Toi de Gessé royal provins, pain mystique, pain sans levain, fond solide de l'amour divin. Toison de Gédéon, cristal, dont le soleil oriental n'a d'ombre par le feu natal. Ave Gracia, que ta main cueille pour l'ineffable hymen les lits fleuris du bon chemin, et que sur ton front adoré soit un diadème instauré de métal richement ouvré. Le nard exhale son odeur, reine de joie et de candeur, suit l'époux vêtu de splendeur, foule aux pieds le dragon pervers, maîtresse des paradis clairs, sainte de roses et d'éclairs. Ainsi, le cœur des angelots chante d'un baie de fin à l'eau, sur fond d'or, dans les vieux tableaux, et d'âge en âge emporté, leur psaume de gloire à fêter, l'os de la virginité. Blanche, ô très blanche, et c'est pourquoi je veux, artiste plein de foi, vous peindre encore seul d'or froid. Pareil, Émile et Zozana, aux Madone comme la zona, l'image du ciel, Mantegna. Des fleurs d'onyx et de portor, sur leur table squamée d'or, épanouiront leurs trésors. Pour vous, les beaux hymnes latins, gémiront, soirs et matins, graves, près des flambeaux éteints. Pour vous, mes vers, matins et soirs, dans la nef où morne vos soirs, balanceront des encensoirs. Hortus, conclusus, Vierge, vous rayonnez comme une aube aurorée sous la mâle clarté des lampes de vermeil, et, vous enveloppant de leur onde dorée, vos longs cheveux vous font un manteau de soleil. Tel qu'un parfum de myrrhe autour d'un sanctuaire, de vos blanches beautés jaillit un charme amer, et sur les cœurs meurtris, comme un électuaire, posez la douceur de vos yeux d'outre-mer. Le Liban gardé pour les noces mystiques, du Sinam pendu sur d'ineffables lits, du nard dont s'enivrait l'épouse des cantiques, flottent sur votre front les baumes affaiblis. Loin des transports menteurs dont l'ivresse nous fraude, vous surgissez au fond des cieux resplendissants, parmi les ostensoirs incrustés d'émeraude et les cierges pascales tachés de grains d'encens. Sous le brocart rigide et lourd de pierreries, vos bras pour la prière entr'ouverts lentement, dans le cadre léger des ogives fleuries, se tendent en un geste indécis et charmant. Et, calme, en attendant le Dieu promis, sans trêve, morte pour le désir avant d'avoir aimé, sur les vitraux dorés vous lisez votre rêve, et votre cœur s'endort comme un jardin fermé.
sonnait liturgique. Dans le nain bajouraient des vierges byzantines, sous l'auréole et la chasuble de drap d'or, où s'irisent les clairs saphirs des labradors, j'avais emprisonné vos grâces enfantines. Vases mirants, trépieds d'écume ou d'andore, maître-autel qu'ont fleuri les roses de matine, coupe lustrale des ivresses libertines, vos yeux sont un ciel calme où le désir s'endort. Des lits, des lits, des lits, oh, pâleur inhumaine, l'un des étoiles, cœur d'effroi catéchumène, inviolable hostie offerte à nos espoirs. Mon amour devant toi se prosterne et t'admire, et s'exhale avec la vapeur des encensoirs, dans un parfum de nard, de cinname et de myrrhe. Repose-toi, mon cœur, après la tâche faite, et, sachant les douleurs dont tu voulus mourir, goûte le miel d'après-midi que va t'offrir celle de qui les yeux sont ta dernière fête. Rappelle-toi de l'or clair où dorment ses cheveux, et de sa voix où chante une lyre suprême. Voici l'amour et le pardon, reçois le crème, pacifiant de ses angéliques aveux. Que t'importe l'orgueil saignant par 20 blessures, et hurlant comme un loup tombé sous les épieux. Si tu la vois enfin, l'amante aux bras pieux, t'offrant le renouveau de ses tendresses sûres. Que t'importe l'hiver, sinistre compagnon, de la tristesse indéfectible qui te navre. N'est-elle pas la verte Atlantide et le Havre, où tu reconnaîtras le pays de Mignon? Les passions et les dégoûts mènent leur course. Que t'importe, mon cœur, ce banal évohé? Tu sais qu'elle est pareille au fond de Siloé, qui changeait en douceur l'amertume des sources. Tu sais qu'elle a gardé l'inaltérable espoir de ta jeunesse et sa ferveur, et qu'autour d'elle s'épanouit l'éclat d'un automne fidèle, et nage le parfum alangui d'un beau soir. Tristesse au jardin. Le doux rêve que tu n'y as, je l'ai su retrouver parmi les lys et les pétunias, fleurs de mon automne accalmie. Mon rêve, par les allées, cueille des branches d'azalée. La vigne pourpre aux raisins bleus festonne les murs du jardin, où nichement, oiseau frileux, sous le feuillage incarnadin. Mon rêve, par les allées, cueille des branches d'azalée. Dans le bassin qu'elle verdit, l'eau pleure inconsolablement, mais, mélancolique, redit les mots trompeurs de ton serment. Mon rêve, par les allées, cueille des branches d'azalée. Automne, deuil précoce et doux, sous le ciel au feu apaisé, tes languissantes roses de haut gardent l'odeur de tes baisers. Voici que, par les allées, meurent les blanches azalées.
moine amoureux de la sainte qu'il prie. Je t'ai fait un autel en mon cœur attristé. Oh, parmi les encens, resplendit ta beauté, sous un dais de lampage chargé d'orfèvrerie. Madone, j'ai cueilli les fleurs de mon été, l'ifo du désir, rose d'idolâtrie, et leur haleine fugitive se marie au stérile parfum de ta virginité. Ainsi ton front nimbé de flammes et de gloire, ainsi tes yeux stellés d'escarboucles d'or resplendissent, pareils aux gemmes des ciboires. L'orgue éploré dans la chapelle vibre encore, et, pieusement, vers tes paupières baissées, monte le pur amour et les bonnes pensées. Orante, fête Dieu, rêve blanc pavoisé d'églantine. J'ai choisi, pour l'aimer d'une amour enfantine, sur l'icône enfumée peint aux 4 couleurs, un barbare portrait de sainte byzantine. Cécile ou Philotée ou Julienne, leur doux nom conjoint par la tendresse des ménées, rayonnent, liégaux sur un autel en fleurs, afin que soient les âmes tristes pardonnées. La sainte, aux yeux plus purs que l'onde et que le soir, croise dévotement ses mains prédestinées, ces belles mains qui n'ont touché que l'encensoir, et l'unique froment réservé pour l'hostie, et les nappes de lin où l'agneau vient s'asseoir. Limpide, avec l'immarcessible Eucharistie, du pâle front auréolé de cuivre bleu, sa chair porte le sel de la gloire impartie. Ici, dans la vapeur des baumes, et le jeu des orgues, et le chant des vieux antiphonaires, elle écoute l'appel ineffable d'un Dieu. Et l'orgue déroulant sa plainte et ses tonnerres, la caresse de mots énamourés. Le cœur, les hymnodes lui dit les proses centenaires, car son âme est génue et forte, son doux cœur de neige. Comme un vol béni de tourterelles, on fuit ce monde impur où le deuil est vainqueur. Lieu de péché, lieu de remords, lieu de querelle, du plus haut ciel, le Fils unique est descendu. Les anges accordaient leur voix haute et grêle. Et, cueillant ce trésor pour le siècle perdu, rose mystique, fleur de l'humaine vallée, le fiancé, l'amant sans relâche attendu, a couvert d'un baiser sa lèvre inviolée. Menuet d'automne. Les asthèses et les véroniques, leurs cols sans parfum, laissent tomber sur les parterres, où d'autres fleurs ne s'ouvrent plus, tristesse mystique et lente des adieux. Mauve tendre et vert alangui, leurs teintes vagues s'harmonisent, au ciel lavé du prime automne, à la souriante langueur des beaux jours près de s'envoler. Bouquet de souvenirs et non bouquet de deuil, l'or violent des chrysanthèmes, le sang pourpré des dahlias, n'altère point leur éclat doux. En mineur, d'une voix éteinte, et sur un mode atténué, les asthèses et les véroniques, qu'au vent fraîchi qui les caresse, marmonnent des refrains d'adieu. C'est la saison prestigieuse, où les arbres portent des feuilles de topaz et de rubis, où la grive crie à travers,
les pampres fauves adornés de rutilantes orfèvreries. Et ces corbeilles débordantes, octobre en tasse, à pleines mains, les présents des chasseurs et ceux des vignerons, sous les courtines jaunes pâles, dans leurs ultimes floraisons, en un dernier baiser, les roses solemnisent leurs noces d'or. La terre se pâme, enivrée, et célèbre une fête encore, avant d'entrer dans le silence et la peignoir de l'hiver. Demain, les martinets frileux, avec les feuilles arrachées, s'envoleront à tire-d'aile. Demain, les baisiers mâles sanglotteront parmi les bois. Mauve tendre et vert alangui, sur les plates-bandes fanées, les astèses et les véroniques chantent, mezzo voce, la chanson des adieux. Vitrail, un crépuscule d'or baigne le sanctuaire. Dans la nef où s'inscrit l'orgueil obituaire, les chasses, les prélats d'ivoire et de granit joignent leurs mains que fit un dévot statuaire. Tenant la crosse avec le sigillum béni, les anges éplorés se voilent de leurs ailes par des amphures royaux dont l'albâtre jaunit. Sur des coussins de marbre noir, les damoiselles s'agenouillent, un long rosaire entre leurs doigts, blondes parmi les lits, amour, que tu cisèles. Cependant que le front cerné d'amictes étroits, susurrant une oraison mélancolique, les moines sont pas mis à l'ombre de la croix. Un soir de flammes et d'orante le basilic, ravivant les hémothermies et les couleurs ancestrales de l'édifice catholique. Et soudain, cuivre, azur, pourpre chair ou douleur, les vitrails que nul art terrestre ne profane jettent sur le parvis d'incandescentes fleurs, car l'ensoleillement du coucher diaphane, dans l'ogive où s'exalte un merveilleux concept, intègre des lueurs d'ambre et de cymophane. Les 12 apôtres, les 5 prophètes, les 7 sages appuyés sur les vertus cardinales, se profilent en la rosace du transept. Améthyste, béryl, sardoine, virginal, émeraude au front chenu des confesseurs, montrant le livre où sont inscrites leurs annales. Les martyrs en surplis d'écarlate, les sœurs, Marthe et Marie au pied du maître qui s'incline, et le vol blanc des séraphins intercesseurs. Bernard dans les vallons, Benoît sur la colline, et Sibille Carnot de Molle attesta, près du roi Christ féru du coup de javeline. Et plus haut, en plein ciel, un cœur d'enfant porta Notre-Dame sur le velin des banderoles, ses mots d'amour. Ave, Félix lui porta. Tel, incarnant aux yeux les divines paroles, chaque verrière dans l'or mystique reluit, comme un jardin semé d'aveuglantes corolles. Et l'ombre gagne et le vain prestige s'enfuit, et les arceaux quittés n'ont plus de fleurs écloses, pour les répandre sur la robe de la nuit, la sacrilège nuit par qui meurent les roses. Terceux pour prier Notre-Dame. Liturgie catholique. Salut, étoile de la mer, perle unique du gouffre amer, blanche sous le flot d'outre-mer. Salut, tour de David, hostie,
porte d'or et d'argent sertie, d'où toute lumière est sortie. Rose immortelle du ciel bleu, encensoir plein d'un chaste feu. Salut à toi, Mère de Dieu. Ô douce, ô clémente, ô soève, par toi fut changé le nom d'Ève, qu'à tes pieds notre mal s'achève. Dame très pure, montre-toi, notre mère, et que l'humble foi trouve grâce auprès du Christ roi. Fais qu'il reçoive la prière des pécheurs. Rends-nous la lumière, Vierge, et l'innocence première. Sainte et Sainte Moon, fleur des eaux, souvenir des bénignes pensées, aussi que j'ai revu les temps silencieux, immuable linceul des mortes fiancées. Stagnante sous le deuil des agents soucieux, la nappe se déroule au penchant des marnières, où des chariots lents s'enlisent les essieux. Les renèdes et les mulots dans leur tanière dorment au bercement du très vague roulis, qu'impriment au flot les haleines printanières. Sur la brande où, le soir, valsent les laolis, l'ombre s'étend, nul clameur, plus de murmure. Sinon, dans les roseaux, la plainte des corlets. C'est l'heure où, délaissant les secrètes ramures, et la gratte aux arceaux de lierre et de houblon, les mandes aux buissons viennent cueillir des mûres. En robe blanche, par les prés et les vallons, elles descendent vers le marais fatidique, et, sur ses bords fleuris, peignent leurs cheveux longs. Court mirage, soudain, la vision pudique s'évanouit, pareil au feu follet trompeur, et déserte l'étang qu'une lueur indique. Dispensatrice de merveilleuses torpeurs, tu montes, bleuissant la colline et la sente, dans l'azur étamé de confuses vapeurs. Lune du doux Shakespeare, ô lune sénescente. Le blason de Flore. C'est un jardin orné pour les métamorphoses, où Bonserade apprend ses rondeaux au follet, où Pouc avec Trilby, près des lacs violets, débite les fadeurs en d'adorables poses. La lune qui descend le long des promenoirs, sur les blancs escaliers traîne ses mules blanches, ses rayons légers palpitent dans les branches, comme des sequins d'or parmi des cheveux noirs. Les nymphes de Segrais, aux elfes de Shakespeare, chantent des madrigaux scandés par les hautbois. Aria les poursuit Rosine à travers bois, et pour le beau d'amis Titania soupire. C'est une nuit d'été faite d'enchantement, dans un jardin très calme et peuplé de fontaines, complices de lueurs folâtres et hautaines, les feux des yeux unis au feu des diamants. Parc de Watteau, les fastueuses plates-bandes autour des boulingrins s'enlacent, décrivant l'horizon à souhait d'un parterre savant, quand les fleurs égayées d'illustres sarabandent. Ce sont les nobles fleurs d'un Versailles fleuri, toutes seraient prouvées des quartiers de duchesse, et, pour l'éclat du rang comme pour la richesse, d'osier à leur blason pourrait donner abri. Or l'esprit délecté de sa rêve héraldique retrouve dans leur port, calice et parfum, les simulacres vus des Olympes défunts,
et la grandesse unie au charme fatidique. Des champs d'azur le lit très chrétien émergent est un proche chevalier vêtu de courtoisie. La princesse d'amour que ses vœux ont choisi porte un manteau d'hermine aux agrafes d'argent. Dans sa robe de cour aux teintes précieuses, comme au jour de Fontange et de la Maintenon, la tulipe ducale, emplie de son renom, y pourprit qu'attrista le deuil d'escabieuse. Les roses, sous la pourpre auguste, dans les nuits, ont l'amère nonchaloir des reines trop aimées, et la lune qui boit leurs larmes embaumées, d'un baiser de blancheur caresse leurs ennuis. Gloire du souvenir extatique, pensée funéraire, le deuil trône dans vos plis lourds, et dans l'emphase épiscopale des velours, que blasonnent les mailles de vos croix florencées. Quinte feuille, mystique emblème voulu par les trouvères aux cantilènes suppliantes, votre candeur fait pâlir ces éliantes, que dort un astre roi, nec pluribus impar. Et d'autres floraisons qu'amour seul fit éclore, et dont les yeux charnels ignorent la beauté, s'ouvre au paradis merveilleux qu'enchanté, le divin Saint-Nazaire et Joachim de Flore. Le rampe svelte grimpe aux marges des vitraux, près des bons empereurs jamais de pierreries, des saints agenouillés dans l'herbe des prairies, des séraphins cambrant leurs torses de héros. Celles-là, chastement rigides, sont pareilles aux saintes dont le cloître a ravi la splendeur, et l'encens maladif leur prêta son odeur, loin du jaune soleil qui danse sur les treilles. Pour soutenir leur aume et porter les émaux, rampent en légion les herbes monstrueuses, suscitant, à l'envie des formes tortueuses, une âpre vision de sombres animaux. Verdâtres, de poisons mystérieux ridés, avec l'enroulement des dragons noirs et bleus, ongles d'or, lampassés de gueules, fabuleux, s'épanouissent les farouches orchidées. Ainsi, divinisant la forme et les couleurs, et revêtant d'orgueil les tiges parfumées, ça déroule, au milieu d'ondoyantes fumées, dans un parc de Watteau, les Walpurgis des fleurs. Elle passe, jetant des senteurs musicales, des effluves charmeurs qu'on prendrait pour des sons, et mariant, parmi l'ampleur des écussons, à l'azur des bleus et l'or des aimés rocales. Et toutes, au milieu de leur faste exalté, buvant l'amour éclos au temps du prime vert, comme un cortège autour du prince qu'on révère, mènent pompeusement les fêtes de l'été. Prosperous Island. L'homme des fleurs lentes et subtiles s'exhale sous la lune pâle. Dans le parc bleuâtre, il la rosée en gouttes d'opale. Sur l'eau des vasques séculaires, les nénuphars semblent des jonques, où la volisse, par les nuits claires, chante au soupir voilé des conques. Au temps où la fée amoureuse s'en vient la nappe dormante, baignant ses flancs de tubéreuses à travers le bouquet de menthe. C'est le jardin des songes mièvres, assoupi au vol des phalènes. C'est le jardin où, sur les lèvres, passe comme un frisson d'haleine. Et quand les harpes du silence ont mis d'accord tout le murmure immatériel s'élance, une voix d'or sous les ramures. Aveux d'amours inavoués, lamento des lits, paresse, des chevelures dénouées, torpeur divine des caresses. La voix d'or qui s'élève, suscite, ainsi qu'un zodiaque,
sur le décor fané du rêve, l'image paradisiaque. Dans le bleu des tonnelles rases, pelouse qu'ennoblit la cante, et sur vos fraîches chrysoprases glisse l'intangible bacchante. Aussi fleurir des roses, vertes, noires, couleur de flamme, pour assoupir nos cœurs moroses, pour dorloter nos pauvres âmes. Et des roses ensorcelées, captieuses, meurt la fragrance. On dirait, au fond des allées, un musc lointain, exquis errance. Le vin d'amour, l'or et le jade, et la gloire, et la fleur du saule, durent si peu. Le vent maussade, sur les tombes grises miaules. Mais les bonnes chansons demeurent, et clémentes sont les tempêtes, aux saintes roses qui ne meurent jamais sur le front des poètes. Les fleurs d'Ophélie, fleurs sur fleurs, fleurs d'été, fleurs de printemps, fleurs blêmes, de novembre épanchant la rancœur des adieux, et, dans les joncs tressés, les fauves chrysanthèmes, les lotus réservés pour la table des dieux, les liotins, parmi les touffes d'amarante, dressant avec orgueil leurs tyrces radieux, les roses de Noël aux pâleurs transparentes, et puis toutes les fleurs éprises des tombeaux, violettes des morts, fougères odorantes, asphodèle, soleil héraldique et beau, mandragore criant d'une voix surhumaine, au pied des gibets noirs que hantent les corbeaux. Fleurs sur fleurs, effeuillées des fleurs que l'on promène, des encensoirs fleuris sur le tertre où, là-bas, dort Ophélie avec Rowena de Tremaine. Amour, amour, et sur leur front que tu courbas, faire ruisseler la pourpre extatique des roses, pareil au son joyeux versé dans les combats. Jadis elles chantaient, vierges aux blondeurs roses, les amantes des jours qui ne renaîtront plus, sous leurs habits tissus d'or fin et d'argirose. Oh, lointaine douceur des printemps révolus, épanouissement auroral des idées, porte du ciel offerte aux lèvres des élus. Les vierges à présent, mortes ou possédées, sont loin, bien loin. L'espoir est tombé de nos cœurs, tel d'un arbre mort les branches émondées. Et l'ombre, et les regrets, et l'oubli sont vainqueurs. À travers les iris et les joncs, Ophélie abandonne son âme au murmure berceur du fleuve, seul témoin de sa mélancolie. Et voici qu'au fond des verdâtres épaisseurs, teintent confusément des arbres cristallines, attirantes avec leur rythme obsesseur. L'or diffus du soleil empourpre les collines, par-delà le château d'Elseneur et les tours, qu'assombrissent déjà les ténèbres félines. La nuit féline dans sa robe de velours berce les eaux, les vals profonds, les ciels mornes, et des saules noueux estompent les contours. Et les nuages roux du ponant sont des mornes, où grimpent, lance au poing, d'atroces cavaliers, éperonnant le vol furieux des licornes. Or, la dame qui rêve aux serments oubliés, marmonne virilé très ancien,
La démence élargit sur son front les deuils multipliés. Fleur sur fleur, des sanglots éteignent sa romance, tandis que, les cheveux couronnés de jasmin, elle s'incline vers les joncs du fleuve immense. Les nixes près du bord lui montrent le chemin, et, calme, au fil de l'onde dans les glauques prairies, elle descend avec des pleurs dans la main. Les rieurs palustres sur ses paupières meurtries poseront le dictame adoré du sommeil dans des jardins de nacre au sol de pierreries. Sur les porches d'azur où jamais le soleil ne dort des galets la candeur ivoirine, sous les néphères blancs teintés de sang vermeil, Ophélie a fermé ses yeux d'aigle marine. Ténéré fleurs, les nostalgiques citronniers aux feuilles blêmes, ces tilleuls et leurs parfums, avec ennui, meurent dans le jardin peuplé de chrysanthèmes. Pour la dernière fois, le soleil tiède à lui. Soir des morts, il l'a chargé de pleurs et d'anathèmes. Le souvenir s'éveille et reprend, aujourd'hui, en sourdine, les vieux, les adorables thèmes, des renouveaux lointains et du bonheur enfui. Le souvenir marmonne à voix basse. Une cloche funéraire dans le ciel gris où s'effiloche un lambeau d'Occident facé de pourpre et d'or. Et c'est le crépuscule automnal des années que d'un encens trop vain fait resplendir encore la mémoration des corolles fanées.